Psalmowo 2. Abunɛtɔwo gblɔna le woƒe dzi me be, Mawu aɖeke meli o. Wowɔa nu gbegblẽwo kple ŋunyɔnuwo. Ame aɖeke meli si wɔa nu nyui o. Yehowa ɖe ŋku ɖe amegbetɔviwo tso dziƒo ne yeakpɔ be ame aɖe dze nunya eye wòbiaa Mawu ta sena hã. Wo keŋ wote ɖe aga, wo katã tim wogblẽ. Ame ɖeka hã meli si wɔa nu nyui o, ɖeka hɔ̃ hã meli o. Ɖe nu vlo wɔlawo katã, ame siwo le nye dukɔ ɖum abe ale si woɖua aboloe ene, eye womeyɔa Yehowa o la, medze si esia oa? Dzidzi ƒo wo ŋutɔ le afi ma, elabena Mawu le dzidzime dzɔdzɔe la dome. Minɔ ŋukpe dom hiãtɔ ƒe aɖaŋudede la ko, ke Yehowae nye sitsoƒe nɛ. Oo, ɖe xɔname atso Zion ava na Israel, ne Yehowa gaɖo eƒe dukɔ te la. Yakob atso aseye, eye dzi la dzɔ Israel. Amen.